Šta god da kreneš da radiš, uspećeš. Poverenje se jako sporo gradi, a lako možeš da ga izgubiš. Kad si više uspešan, reći da te hejtuju nego kad si neki običan lik koji je ono iza kamere, bolje da se ne prikazujem, da me niko ne bi smarao, onda svim odgovaraš. Znači da si isti kao oni, ne bi te niko dirao. Nikad ti nije dosta, ali treba da imaš neku granicu. Pa ljudi će pre da kupe patike od 300 evra nego da plate neki kurs ili konferenciju. Jeste, to je žalosno zapravo. Da. Sponzor podcasta, marka Triple7, marka sportske opreme, imaju veliki asortiman robe, imaju od steznika za zglobove, gurtni, bandažera, niz slivova, pojasa polugom, brend iz Crne Gore, najbolje one scene kvaliteta, zapratite njih za više informacije. Ja sam Aleksa i na današnjem podcastu smo obradili teme o online zaradi i mitove da li je moguće zaraditi preko noći. Ovaj podcast je za sve koji žele da počnu da rade preko interneta, a ne znaju odakle. Ostani do kraja da čuješ moju priču. Kako si, Aleksa? Evo nije loše, malo radno i tako. Za malo da upanemo u jende kada vrnemo. Pa da, malo je falilo, moglo je da dođu do većih. Brako, šteta, 10.000 evra. Da, bukvalno ideja za klip. Da, clickbait, ono, provokasti, ono taman na početak podcasta clickbait. Ovako, šalim se. Da, ako da se baci u ovom podcast, kako se zove, a ako malo se predstavi ljudima, Aleksa, da te malo poznaju ljudi, da malo vide šta ti radiš, čime se baviš, onako u nekim kratkim crtama se predstaviš našim ljudima. Pa ovako, ja sam Aleksa Jovanović, na Instagramu i TikToku poznati kao Leksa Marketing, skoro sam počeo da se snimam i da gradim svoj lični brand, dolazim iz jednog mesta pored Kovina, malo mesto, oko 2000 stanovnika i u principu bavim se zaradom preko interneta, odnosno digitalnim marketingom. Krenuo sam da radim sa bukvalno 14 godina i evo već 7 godina, iako čudno zvuči 7 godina, ali toliko radim preko interneta. Da, sad kad kažeš oko digitalni marketing, pošto neki ljudi to mešaju digitalni marketing sa Instagram, sa ovim, sa onim, pa da li možeš da predstaviš ljudima šta to znači? Da li je to samo Instagram, TikTok ili nešto sasvim drugo, treće, neka prodaja, šta bi to sad trebalo da podrazumeva? Pa u principu radim sve, znači radim Instagram, TikTok, pravim kampanje za razne biznise, za njihovu prodaju, kako da povećaju prodaju. Kad sam krenuo sam da radim sa Google Adsense-om, zarađivao sam tako što mi je Google isplaćivao, a sad u principu i radim te, uglavnom, usluge za druge klijente, odnosno za firme koje imaju problem sa tim da prodaju neki proizvod, kao hoće da povećaju prodaju, tako da u principu to radim. A da li se tebi firme javljaju, se ti njima javljaš, sad kako se to odvija ta komunikacija između tebe i njih sada? Pa u principu na početku je to bilo tako što sam se ja njima javljao dosta, a sad uglavnom to ide na preporuku, znači na preporuku uglavnom. Aha, a sad koje ti sad sve načine, da tako kažem, koristiš sad kad neko se muči sa prodajom ili sa nekom uslugom? Ja mislim da opet uslugu je teže prodati nego proizvod, zato što opet ništa to nije kao opipljivo kao proizvod. Kako sad, na primer, da ti nekom drugom povećaš prodaju bilo čega? Pa u principu imam razne načine, znači da li će to biti reklame ili kačenje kontent sadržaja preko Instagrama, TikToka, pisanje planova kako da kači, šta da se kači, ili je to recimo kampanje koje se rade preko Google-a, da li oni imaju da plaćaju oglase na Google-u, da se bolje rangiraju automatski na Google-u i da ih ljudi tako pretražu. Znači zavisi od biznisa, ako je recimo biznis koji se bavi automobilima, veća mogućnost da će oni to tražiti na Google-u nego da će tražiti na Instagramu ili na TikToku. I onda samim tim zavisi od proizvoda, odnosno od biznisa, odnosno od toga šta taj biznis nudi kao svoju uslugu, to je firma. Da, u prevodu moraš da znaš koja ti je publika da bi znao kako da ih targetiraš, ako mogu tako kažem. Da, u principu to je već iz iskustva, znaš koja se publika gde nalazi i zavisi od proizvoda, od usluge te firme, tako da kroz iskustvo već znaš kad ti neko kaže bavim se time, znači znam da li je to potrebno da se radi kampanja na Instagramu, TikToku, gde je uglavnom mlađa publika, ili to treba da se radi na Facebooku ili na Googleu i bukvalno tako radim. A sad, na primjer, kampanja na Google i na Facebooku razliku ili imaju sad neke sličnosti? Sad ne znam kako, ne razumijem se baš pojam reklame i marketinga, da li uopšte ima tu sad razlike sad kad ti, na primjer, radiš jedno i drugo? Pa u principu ima razlike, zato što Instagram, Facebook, TikTok ajde, na Facebooku je uglavnom starija populacija koja se bavi, koja je uglavnom, to su ljudi koji imaju preko 30-40 godina i već znaš kakav sadržaj treba da kačiš za njih. Znači, to ne može da se kači sadržaj koji je prilagođen Instagramu i TikToku gde je mlađa populacija i uglavnom, znači Facebook, Instagram, TikTok, to je samo ono kačanje sadržaja da se dolazi preko klipova, da neki klip ode viralno, a što se tiče Google-a, to je uglavnom se radi, znači SEO optimizacija, tako što se nas... Kao na primjer na SEO? Da. Aha. Tako da preko Google-a su uglavnom tako rangirani. Da, a kako sad to funkcioniše taj SEO? Zato što znam da su nama milion poruka stizale, da li na mail, da li ovako, da mi nekako optimizujemo naš YouTube video da bi imali više kao pregleda. Sad ne znam kako to se funkcioniše, pa onako nekim kratkim crtama objasnijem šta sve to podrazume pod pojmom SEO. Pa u principu podrazume to kako pišeš te tekstu, da li to ti sam pišeš na Google-u, da li kopiraš sa nekoga, ako kopiraš naravno da Google neće da te rangira, nego ideš na dole, ako pišeš svoje tekstove, ako su oni kreativni, ako pružaju neke korisne informacije, naravno da će Google to da prepozna, jer je jako dobro odrađen i onda će odmah automatski da diže taj sajt da rangira na što bolje i ljudima će bukvalno sam da izlazi, recimo ukucaš reč automobil, ako si ti već dosta rangiran bolje na Google-u, naravno da će da izađeš među prvima sa tim rečima, ključnim rečima uglavnom. Znači to podrazumeva i ono i kako ti izgleda stranica i te ključe reči i hashtagovi i kako su tekstovi, kako ti je taj front-end uprevod. Zato što nije mi bilo to jasno kako to sada funkcioniše, to sve i bio sam jako zbunjen pa zato sam tebe pitao. Da, ali u principu ja sam tu uglavnom osoba koja će te poveže, odnosno ne radim ja tu recimo to rangiranje, pisanje tih tekstova. Kao copyright misliš to? Da, već bukvalno imam osobu, čoveka koji to radi umjesto mene. Znači ljudi se javljaju meni da im treba neka usluga, ja samo povežem, odnosno imam svog, da kažeš, radnika, klijenta, kako god, koji odradi to za mene. Tako da ja sam u principu tu samo posrednik. Da, znaš šta mene sad zanima, koliko je sad tebi trebalo vremena da dođeš do trenutka da sad možeš da unajmiš nekog da delegiraš obaveze, odnosno posao na druge ljude, da ti tu samo budeš kao glavna, samo kao jedna figura, a ostali samo da, tako kažem, rade za tebe. Koliko to trebalo vremena? Sigurno i preko noći? Da, pa naravno da ja sad kažem opet krenuo kao srednjoškolac u prvoj godini, ja sam cijelu srednju školu ja sam radio, pomagala mi je i sestra. Zajedno smo radili, tako da treba dosta vremena da ti dođeš do tog nivoa, da tebi već ljudi veruju, iako znaju da nećeš ti da pišeš te tekstove, ali da sve to pre nego što se objaviš, sve pre nego što dođe do objavljivanja, do javnosti, ja sve to moram da pregledam i tako da ljudi, automatski klijenti meni veruju i to nije moguće da se preko noći desi. Tako da treba da imaš dosta, da stekneš i poverenje od klijenata, da vide tvoj rad, da znaju kako radiš i kako funkcionišeš, tako da treba dosta vremena. A naprimjer, teško steći poverenje, taj kredibilitet, da ono je kao, nije mi žao što sam dao, pa toliko XY para njemu, vamo, tamo, kako se naprimjer da steknemo to poverenje, što je ključno kod klijenata kad radiš sa uslugama ti tipa? Pa u principu dosta teško, zato što poverenje se jako sporo gradi, a lako možda ga izgubiš. I zato treba uvijek da vodiš računa i s kim radiš i da li treba da prihvataš neki posao ako znaš, ako ne znaš, preporučiš ili kažeš ja ne znam, to ne umem. Tako da u principu tako radim, čak dosta poslova sam odbio jer se ne razumem u to i ne želim da gubim kredibilitet na taj način samo da bih uzeo nekome pare, tako da treba dosta vremena i da stekneš i poverenja, brzo možda ti izgubiš. Da, zato što vidim dosta ljudi da bukvalno rade izvan svog nekog polja znanja ili interesovanja, onda bukvalno misle da sve znaju i onda na neki lep način iskrnave sve to i onda samo uzmu pare i odu, na neki tako način, je li tako? Pa da, pa mislim iskreno, većina tako radi i naravno da je svakome korist da zaradi što više, ali ne treba se mešaš ako nešto ne umiš, kao što i lupam auto kad popraviš nećeš sam, ako se ne razumeš da ga namestiš, nego ćeš da odvezeš kod osobe koja tu ume da radi. Naravno, naravno. A kako, na primjer, da mi na neki način prepoznamo ako neko je prevarant, ako neko samo hoće da nam uzme pare na internetu, pogotovo kod lake zarade, brzi novac, internet novac, kao što se danas sve promoviše, kao uloži malo para za malo vremena, toliko ćeš dobiti x, y para, pa kako to sad prepoznamo, kako se zove, da jednostavno ne budemo mi te žrtve svega toga. Pa u principu treba da proveriš sve, znači od svih društvenih mreža, da li ima nekih loših komentara, kako su iskustva njegovih klijenata, da li on pokazuje svoje lice, neće svako da pokaže svoje lice. I meni dan danas neko kaže, pa ti si prevarant, ti si ovako i onako. Ja da sam prevarant, ja ne bi snimao sebe, ne bi snimao svoj život, bukvalno prikazao sve u javnosti, već bi se krio iza maske i niko ne bi znao ko sam i šta sam, tako da ima i dosta faktora, ali jedan od tih jeste da ti treba da pokažeš svoje lice, da ljudi znaju ko si, šta si, čime se baviš, da vide iskustva tvojih klijenata, kakva je njihova zarada, recimo, kakvi su utisci, sve to uključuje. Znači prvo da budeš što više ono transparentan u tom što radiš. Da, da sve pokazuješ. A tebe, na primjer, utiču ti komentari, ti negativni na društvenim mrežama, kako ti sad to se podnosiš sa time? Pa u principu ja kad sam krenuo, ja sam skoro krenuo da snimam i naravno kad god izađe neki komentar nije ti baš prijatno da pročitaš, ali sad vremeno već polako me kažem baš briga, tako da treba vremena i za to isto da ima neko problem sa tim da kad pročita tako neki komentar da ga da baci u razmišljanje, da neko prestane da radi sve to. Ja sam bukvalno evo već godinu dve razmišljao da li da krenem da snimam, da li ne, pogotovo što sam iz male sredine i onda je sve to drugačije, svi te znaju šta pričaš, ko si, šta si, drugačije da si recimo iz Beograda, Novog Sada, pa je drugačije, mislim što si u većem gradu, to ti je baš briga ko će šta da misli. Pa slažem se. Ali trebalo mi je da mi klikne to da krenem da se snimam i da pokažem ko sam i čime se bavim. Mislim, ja to gledam možda malo na drugačiji način u smislu da jednostavno ti ljudi ne znaju mene, ne poznaju ni to šta mi radimo, ni koga smo mi doveli na kraju krajeva, ni o tome šta smo pričali, nego jednostavno, pogotovo na TikToku, Instagramu, ne pogledaju čak ni ceo isečak, a kamo i ceo podcast, i onda u tih prvih 5, ako i 10 sekundi, to je kanap, oma steknu neki pogrešan utisak i izvuku reči van konteksta i onda napišu te neke komentare neprikladne, šta gotovo već bilo, neki su dobri, neka nisu, sve zavisi, a kažem ti nekad jednostavno ne umeju čak ni da pogledaju ceo reels i isečak šta god, da steknu neko mišljenje, utisak i onda napišu komentar, razumeš? Da, i svima je lako da pišu hejt komentari, ružne komentare, ali ne razmišljam na taj način da nekome treba da skupi hrabrost i da uzme da se snima, da nema problema sa tim, da se stavi u njegovu situaciju, kako bi njemu prijalo da neko, kako bi se onosio da mu neko napiše neki ružan uradljiv komentar. A ja sam primetio bukvalno danas je više hejt komentara negativnih nego bilo kada. Znači ono lupam pre, ne znam, 5 godina, čak 7, 8, kad već, nije uopšte to, mislim, postojali su i tada, a ne toliko koliko sada, sad je ono, to došlo do neke abnormalne granice da to više nije normalno, samo upravo pogotovo na TikToku, to je baš ono toksično, da nije normalno, to ne znam da ima uopšte nekih lepih komentara, šta god ti objavio, da ti objavio, kako si mu lep dan, neko će da oprostiš, ti usere to. Da, pa ljudi su u zadnje vreme previše, znači postali i ljubomorni, zavidni, toksični, tako da mnogo je više komentara da hejt što se toga tiče. Da, pa da. Preće neko da kad si više uspešan, preće da te hejtuju nego kad si neki običan lik koji je ono iza kamere, bolje da se ne prikazujem, da me niko ne bi smarao, onda svim odgovaraš kad si ono iza scene, a kad hoćeš da pokažeš sebe, da pokažeš šta si uradio, odmah idu hejt komentari. Pa naravno, odmah prozike, ovo ono, mislim, to je po meni bespotrebno, umesto da podržite međusobno jedne druge, da delite neki vibe, dobar, pozitivni, neki, treba tako da se zaviš, misli to bez veze. Pa zato što si odmah drugačiji, odmah se stavljaš da si drugačiji od svih tih osoba i odmah se ti ne možeš da se upoređuješ se sa njima. Znači da si isti kao oni, ne bi te niko dirao. E baš to, lepo si rekao. Hajde pređemo na drugu temu, a to je da li mi moramo sve da radimo što je u trendu, ako me razumeš, da upam neko vreme su bili u trendu NFT, pa su bili, ne znam, Forex, pa sad dropshipping, pa ne znam ni ja šta sve. Da li sve moramo mi, što je u trendu, moramo mi da radimo? Da li je nužno sad da to, ako nešto u trendu, da je to, tako reći, sigurno lako i brzo? Pa uglavnom većina ljudi kreće da radi nešto za čim čuje da je u trendu, ali redko ko uspe. Uglavnom ti što uspeju, oni su krenuli to da rade pre nego što je postalo trend. I onda kad je to već malo počelo da bledi, da sve to, ajde onda da ja uzem da naplaćujem te svoje usluge, da ja ljudima pokažem šta radim i da uzem pare od toga. A uglavnom ti svi koji pokazuju da snimali Forex, dropshipping, uglavnom oni to više ne rade. Baš iz tog razloga jer je to već postalo ono, previše ljudi je počelo da radi i onda ajde da iskoristim barem to da uzmem pare na tu neku edukaciju, neke kurseve i bukove i to tako ide. Tako da uglavnom te trendove ne treba da se gleda na to, nego da kreneš bukvalno bilo šta da radiš, učiš, da su to neki kursevi, strani, knjige, slušaš podcaste i onda će nešto da ti klikne. Jer šta god da kreneš da radiš uspećeš. To sigurno, tako da u principu... Samo trebaš da budeš dovoljno uporan i istrajan u svemu tome da bi ti se isplatio na kraju kraja. Da, ali čim krene nešto bude u trendu, recimo Forex, svi živi krenu. Ja znam i svoje okoline isto tako. Čim su čuli za Forex, ajmo svi da krenemo. Iako sam, recimo, ja za Forex čuo 2-3 godine pre nego što je postalo popularno, ali niko skoro nije radio. I tad ko je radio, tad je već mogo da uzme neke pare. A kad je to sve postalo trend, redko ko je mogo da uspe, jer baš iz tog razloga, jer previše ljudi kreće to i onda nema mesta za sve. Da, jasno je. Znači, u prevodu ne bi trebali da to radimo, da barem uradimo, što bi se rekao, domaći, da istražimo u čemu se radi, a ne samo to je kao daj pare, čuo sam da je dobro, pa znaš. Pa zato to je najveći problem, što ljudi više ne znaju nikome da veruju, šta da krenu. Krenu danas dropshipping, za mesec dana Forex, za 2-3 meseca nešto drugo i stalno se vrte nešto i ono, bukvalno, presipuješ šupljeg u praznu i to stalno konstantno i zato ne mogu ni da uspeju u nečem. Da, a sad na primjer neko ko hoće da uloži pare, ne bi to bilo koji onaj vid poslovanja, biznisa, šta god, da li bi ti mogao nešto da im preporučiš s time da upam sad su oni uporni, istani, šta god, da li ima neki vrsta biznisa, plana da bi mogli kao da uspeju? Pa ja sam uglavnom u fazonu da krenu, znači da se edukuju, da uče, da čitaju knjige, da kupe neki kurs, da li je to nebitno šta, samo da je to od osobe koja ima dovoljno kredibiliteta, da li je legitimna i da se sve to proveri pre nego što uplate, znači da se ne zalete, odmah uplate i posle bude krivo, tako da znanje, znači prvo gledaj, uči šta kako, pa ostaćeš kroz iskustvo da stekneš i ovako. Tako da šta god da kreneš ti ćeš da uspeš ako si dovoljno posvetiš tome. Da, a da, sad jedno pitanje, sad koliko se sad razlikuje Aleksa sad kad je bio u srednjoj školi, znači ta prva godina, kad si počeo sa nekim online biznisom i sada, se vidi sada ono vizualni napredak neki, jesi zadovoljan tu da jesi ili treba još negde malo dalje da stigneš, imaš neki krajnji cilj da bi ti hteo da stigneš? Pa u principu razlikuje se dosta, prvenstveno to razmišljanje koje se promenilo možda u nekoj drugoj, trećoj godini srednje škole, kad sam već krenuo da zarađujem malo bolje, da osetim da mogu sebi sve da priuštim sam, da mogu da imam onu slobodu da li ću danas da ustanem u 8 da radim ili ću u podne i onda sam na taj način gledao, promenilo mi se način razmišljanja, znači kako sam... promenio taj način razmišljanja da ne želim da radim ja za nekoga danas sutra, da čekam vikend, da mi neko priča šta ću da radim, gde ću da radim, koliko ću da ostanem na poslu, da čekam vikend, godišnji odmor i to. Sad sam u razmišljanju da imam svoje slobodno vreme, da ga ja biram, kako ću da ga iskoristim, da mogu danas da radim recimo 15 sati, ako mi se sutra ne radi ne moram ništa da radim, da ležim ceo dan u krevetu, neki drugi dan ću to da povratim te sate izgubljene, ali znači ta sloboda uglavnom, jer ja ne volim da trpim kad mi neko priča šta da radim, tako da... Da, a da se razumem, nije to ništa preko noći došlo tebi sad da ti tako možeš sebi da priuštiš da radiš, je to tako? Pa da, nije preko noći, ja sam to krenuo čisto eto kao neki hobi, kao klinac, teo sam da kupim, da imam neki svoj dinar, da napravim sebi sobu i onda je to sve krenulo polako, i dosta se onda razvijalo, tako da trebalo je dosta vremena, dosta i žrtve, koliko puta ono da ne izađemo u grad, da ne odemo ovamo tamo, ili kad izađemo odmah odgovaranje na poruke, posao, klijenti zovu, i onda je stalno to tako, tako da mi je sad to prešlo u neku naviku, jer ja sad kad odem u grad ili kad odem bilo gde na odmor, meni je normalno, znači ja sam stalno za telefonom i meni je normalno da ću neko da me pozove, da me neko pita, neki klijent nešto, ili da dogovorim neki posao, da treba nešto da odradim, tako da mi je to postala svakodnevnica. Meni to nije kao da sad ja lupam sednem za komp, za računar, i sad ja radim i čim prestanem ono u 5 popodne, ja posle se isključujem, znači konstantno mi je to u glavi, konstantno mi je posao u glavi, tako da meni je to već postao neka svakodnevica, deo života. Da, ne znam ko je to rekao, kao ja, možda čak jedan gost, ja kad sam i na, kao godišnji, kad sam na odmor, ja i dalje tad radim. Nema ono kao sad od 5 do 8 radim, od 9 do 5 radim, od 6 do 2 radim, ne, nego ja radim i subotom i ponedeljkom i nedeljom, kad god radim, ja radim. Da, zavisi od dana, nekad je to manje, nekad je više, ali ja recimo nemam trenutke da nisam radio duže od dan, dva, tri. Tako da sam konstantno tu sa računarom, telefonom, ako nemam računar, tu je telefon, vozim kola, zove me neko, odgovori na poruku, na moru, kad sam na plaži, bukvalno isto je posao, znači tako da mi je to već postalo kao svakodnevnica, kao da mi je normalno, ali retko ko razmišlja tako. Jer svi gledaju, ajde da odradim pa da sam slobodan, da nemam... Da nemam ništa veze s time. Da, ja ne mogu tako jer sam navikao od samog početka i tako sam se i gradio kao ličnost, znači... Jasno, jasno. Hteo sam sad pitati, koje su tako reći prednosti i mane kada je reč o nekom online biznisu? Koje sad da li imaš ti neke uopšte mane, da tako kažem, sad kad bi nekom rekao je kao da radiš neki online biznis, ili imaš ti neke, da kažem, pluseve i minuseve u vezi toga? Pa u principu prednosti jesu da ti biraš svoje radno vreme, znači danas možeš da ustaneš u 9, da radiš, a možeš ako ti se spava da ustaneš kad se naspavaš, kad god hoćeš, znaš da neće niko da ti stoji nad glavom, kad treba da sedneš da radiš, dokle treba da radiš, i znači imaš svoje radno vreme, biraš, radiš odakle hoćeš, da li ja bio u Novom Sadu, da li bio u Kovinu, da li bio na moru, bilo gde, ja znam da ću raditi isto, neću zavisim ni od koga, i tako da to su neke prednosti, a takođe isto da možeš da skaliraš, da podigneš na beskonačno, tako da nije da ti je posao da ti je plata bukvalno 500 € i to ti je to, nego uvek možeš na više i konstantno da napreduješ, i to sve zavisi samo od tebe, znači nije od koga drugog, naravno ima tu i drugih faktora, ali samo najviše od tebe. A što se tiče mana, pa mislim rizik je dosta, ali i sve u životu rizik, tako da što se toga tiče rizik je dosta, jeste da ti uvek uložiš pare, da li će ti se vratiti, da li neće, šta još tu može, pa da, ako se zabodaš za komp 20 sati, onda ne osjetiš ni gde si, ni šta si, da izgubiš i prijatelje, društvo, društveni život, tako da ima i toga, ako osjetiš već neke pare, da osjetiš da možeš još više, i onda je naravno da gledaš što više, ali treba i tu da staneš, tako da... Da poučeš ručnu. Da, i ja sam imao isti tako problem, tako da sam, kad sam krenuo da zarađujem malo više, sve sam više gledao da ostanem kod kuće, da radim, da ne idem toliko, tako da to je neke mane. A isto tako je, recimo, ako si konstantno u kući, u sobi svoje, 4 zida, može tu da poremeti tvoje razmišljanje, da stalno si tu, možda postaneš depresivan i sve to, tako da bi bilo dobro da menjaš okruženje, malo da radiš u kafiću, malo ovamo tamo, tako da ima i toga. Ali ima neka, na primjer, greška koja je sada, koja ti se nikako nije vratila, u smislu da si sad uradio napravio katastrofalnu grešku, da si izgubio pare i jednostavno ne želiš više to da ponavljaš, jer si imao tako, na primer, periode, verovatno jesi, pa zato te i pitam. Pa da, mislim, najbolje učiš iz greške, i kad god sam napravio neku grešku, neki problem, nakon toga mi se vratilo to još duplo više. Ili kad god da stane posao, da sam slabo, čim taj period prođe, čim ja pretrpim taj period, bukvalno nakon toga kredine još bolje nego što je bilo, i najbolje učiš isti grešaka, treba da gledaš ono šta si naučio, šta si izgubio, kako da ne ponoviš istu grešku sledeći put. Tako da, mislim, to su normalne stvari u životu. Da imaš uvek neke probleme, greške, tako da najbolje treba da učiš. A kako bi sad mi ovako, kao normalni ljudi, kao svi mi ovako, bi trebalo da gledamo na novac, bi to trebalo da gledamo kao sredstvo za investiranje, ulaganje nečega ili kao sredstvo koje kao možemo da kupimo šta god hoćemo ili da ono jednostavno gledamo kao normalnu stvar. Pa ja gledam i na jedno i na drugo, tako da gledam i da uložim pare, ali isto tako gledam i da mogu sebi da priuštim šta god želim, da imam tu slobodu da danas sutra moram da odem u provinciju da gledam šta će koliko da košta ili recimo ako mi se ide na more, otići ću na more ili na neko putovanje i ako mi se ide u grad isto, tako da gledam na taj način da, mislim, ja volim da uštedim, volim da uložim pare, ali isto tako volim i da potrošim, jer nakon toga, nakon što sam potrošio te pare, osetim, dobijem još veću želju da radim, da stvorim ponovo, tako da na taj način gledam, a novac je prolazan, tako da... Zato što većina ljudi ono gleda kad zarade neke pare, da jednostavno... potroše pare u smislu da na sebe, u smislu da kupim, da ne kupim krpicu, da kupim, onda kupim ono, nikako da vrate te pare, odnosno da investiraju u nešto, da bi im se vratilo, ne znam, 2 put više, 3 put više, razumeš, na to sam mislio. Da, pa u početku svakako, znači, treba da se uloži što više, jer ja sa 14 godina kad sam zaradio prve pare, ja sam sve te pare ulagao u posao samo, nisam nešto sebi nešto kupovao, ulagao u sebe, nego sam samo u posao i onda kad sam već osetio da tu već može to samo od sebe da radi, da funkcioniše, ajde onda malo i u sebe, jer ne može čovjek onda, mislim, pukao bi brzo jer konstantno samo radiš, a ništa za sebe ne priuštiš, tako da u početku smatram da treba da uložiš u posao, u sebe, a kasnije te već neke druge stvari, u neke hobije. A šta bi tebi predstavljalo kao dugoročni uspeh? Da li je to, na primjer, da radiš kad god, šta god, gde god, ili da jednostavno ti samo da ne možeš nikad više da radiš u životu, ili imaš neki takva aspiracija, nešto sasvim treće? Pa moj cilj jeste da ja se do 30. godine obezbedim i sebe, svoju porodicu, sestru, i onda nakon toga da ne moram da radim ništa. Mislim, možda će to da se promeni nekad, jer verovatno bi mi je bilo dosadno da ne radim ništa, ali da opet imam tu neke hobije svoje, da ispunim svoj život na drugačiji način, da do nekog određenog perioda radim, imam dovoljno da obezbedim sve i da tu ima neki posao koji će da funkcioniše samo od sebe, znači da ne zavisi od mene i da ja ne budem ja taj koji će morati da upravlja tim, tako da na taj način gledam. Na taj način, pa dobro. Mislim da to lepo i zdravo razmišljam, zato što kad neko kaže kao meni je cilj, ne znam, da napravim, ne znam, lupiću sad da imam XY para da kupim stan, da kupim, ne znam, Lamborghini. Lupio sam i onda kupim, ne znam, nekakvu marke na robu, razumeš? To svi danas gledaju i to meni sve kao nešto, kao neki način potrošna roba, u smislu da to dođe i prođe. Pa da, ali opet i ja kad sam krenuo da radim nisam razmišljao na taj način da ću ja sad da do 30. godine, mislim sa 14 godina nisam tako razmišljao, nego sam krenuo da bi napravio sebi sobu pa da bi malo se osamostalio, da bi imao svoj novac na taj način i onda vremenom kako radiš, kako prolazi vreme, razmišljanje se drugačije formira i onda postaješ Izrael i drugačije razmišljaš Izraelije. Da, hteo sam te zapitati koje strategije bismo trebali da koristimo ako želimo da budemo kao financijski stabilni, znači da imamo, ne znam, sigurno neku platu ili ne mora platu, ne sigurno neke prihode. Pa u principu zavisi kako su želje, da li planiraš da radiš za nekog, da li planiraš da imaš svoj privatni biznis ili zavisi od toga. Ako planiraš da imaš svoj privatni biznis, treba da kreneš da uložiš u sebe, uložiš u kurseve, konferencije, knjige, da slušaš podcaste, da angažuješ nekog mentora ili kako god. Mislim, ja danas isto imam svog mentora s kojim radim, tako da ako na taj način gledaš, ako gledaš na drugačiji način, nađeš neki posao, ok, imaš ok platu, ako hoćeš još nešto sa strane, onda završiš ili fakultet ili, ne znam, nađeš neki dobar posao, a sa strane možeš ili da ulažeš novac u nešto, u fondove, u kriptovalute, pa nekad će da ti se vrati ako tako razmišljaš. Da, a da li, na primjer, da je to sada ulaganje u fondove, u nekretnine, u bitcoin, u kriptovalute, da je to, na primjer, dugoročno isplatilo za neko ko sada hoće da uloži u to? pa ako planiraš ono da ulažeš u to nekih 10, 20, 30 godina neke duže staze, da, ali ako planiraš sad da ti za 5 godina od toga kupiš stan, auto ili bilo šta, ili da ne radiš ništa u životu, ne, zato što treba da prođe dosta vremena i treba i na taj način se gledati, znači da se edukuju ljudi i da znaju u šta ulažu pare i kad će to i kako da se vrati. Ne, zašto sam vidio bukvalno da sad ljudi, kako se zove, žele da im se opet na neki način malo brže vrati novac, a to da li, kažem ti, da li kroz kripto, da li kroz te fondove, i misle da će im se za godinu dana vratiti, ne znam, duplo toliko koliko su ulaže, a zapravo ne ide to tako, nego to jednostavno treba da prođe, kao što ti rekao, 20-30 godina da bi ti se nešto isplatilo. Jednostavno ljudi gledaju da ako sad ulože, ne znam, XY para, da će im se za godinu dana vratiti duplo toliko koliko su uložili. Znaš, upravo za te fondove, a to ne ide tako. Pa da, zato što ljudi, uglavnom ti koji promovišu to pričaju kao da je to zarada preko noći, da će to brzo da se vrate pare, samo da bi prodali neki svoj proizvod, neku uslugu, da bi ljudima uzeli pare. Ali retko šta da, mislim, zarada preko noći da napraviš milione ili ne znam koje pare je baš retkost, tako da treba dosta vremena, mislim, što ljudi edukuju se par godina da bi napravili nešto i sad ćeš ti da uplatiš nekom pare i ti ćeš da zaradiš ne znam koliko para odjednom, bukvalno preko noći, tako da to ne ide. I ja sam isto prvi krenuo sa 14 godina da radim, bukvalno sam sa zaradom od 300 evra zarađivo mesečno, pa je išlo na gore, pa je onda na dole, i to su sve normalne stvari, tako da nije moguće, mislim, smatram da nije moguće zaraditi preko noći. Rekao si malo pre da imaš mentora, da je tebi mentor dosta pomogao od kad si ga, tako reći, upoznao, ne mu kažem unajmio, nego jednostavno da ti pomogao u tom nekom generalnom putu ka boljem biznismenu? Pa što se tiče načina razmišljanja, ne, mislim, ja sam to sam izgradio već pre 18. godine, znam šta mi je cilj, znam gde treba da idem, kako treba da idem, on mi je tu čisto da me usmeri, da ne skrenem s puta, da mi pomogne da ja tu povećam svoju prodaju, da postanem poznatiji i kako već, i sve te probleme koje imam, koje se susrećem, on je tu da mi pomogne, da me usmeri gdje treba da idem, kako treba. Kao vodilja neko u prevodu. Da. Hteo sam sad reći, odnosno pitati, kad je na primjer dosta, što bi se rekao, kad je neka svota novca da kažeš je sad to dosta, lupam, preko toga neću, preko toga bi sad bilo kao pohapno. Kad kažeš sebi da je dosta što se tiče novca, da ne bude sad da ti tražiš još, nikad nisi sit u smislu hoćeš još više, kad jednostavno kažeš dosta svemu tomu? Pa ljudi, mislim, nikad ti nije dosta i uvek gledaš ono što više što jeste u ljudskom razmišljanju, mislim, da što više stekneš, da što više imaš, i nikad ti nije dosta, ali treba da imaš neku granicu, sad sve zavisi od osobe do osobe. Ako osoba stavi na papir koliko njoj je dovoljno za neki normalan, skroman život, da li planiraš da vodiš neki normalan i skroman život ili hoćeš da se sad razbacuješ ili ne znam šta, tako da zavisi od osobe do osobe. Ali isto gledam, recimo ja ako zaradim ovaj mesec ovu svotu, a onda gledam, opet razmišljam, ajde sledeći mesec još više, i onda staneš, polako razmisliš da ne treba da budeš pohlepan, da treba da staneš i da se zadovoljiš time što imaš, jer ovako onda se baca samo u neku dubiozu i od toga nema ništa. Da. A kako sad ti, na primjer, razbijaš predrasude što se tiče online biznisa i generalno online zarade? Kako, na primjer, ti edukuješ druge ljude na kontu te teme? Pa ja razmišljam na taj način da je bukvalno, ajde, pošto previše ljudi ima koji lažu, koji varaju, samo da se postavim tako da ne budem osoba koja će da te laže, da te prevari, nego da pričam realno, znači iskrene stvari, tako isto objavljujem, znači o Forex prevarama, o dropshippingu i svim tim stvarima koje ljude bukvalno nameću, vuku ih da ulože te pare i od toga nema ništa, tako da gledam na taj način da samo da pričam istinu, da budem legitiman i odmah ću da se odvojim od svih ostalih, tako da na taj način razmišljam. Da, znači da budeš iskren, transparentan, jednostavno tako kako jeste, ne sad ništa fake, ništa... Da, bez foliranja. Da, bukvalno bez foliranja, dobro si rekao. Ja bih te bukvalno pitao još par pitanja i ja mislim da to što se tiče našeg podcasta. Jedno od narednih pitanja bi bilo kako, na primjer, da mi postanemo zapravo ovako. Šta za tebe znači finansijski nezavisan, odnosno finansijska nezavisnost i kako doći do toga? Pa to za mene znači bukvalno da ti možda radiš odakle hoćeš, koliko hoćeš, da ne razmišljaš na taj način da li ćeš ovaj mesec da potrošiš 1000 evra ili 2000, da možeš da putuješ, da ideš gde hoćeš, da radiš šta hoćeš, a da u isto vreme zarađuješ dovoljno za svoj, za neki lagodan život. Tako da na taj način gledam. Ne gledam na to kao, sad sam ja nezavisan ako imam, ne znam, milione ili tako nešto. Ako je meni dovoljno, recimo, da ja živim ok sa 500 evra, meni je to ok, znači ne zavisim ni od koga, radim za sebe, radim odakle hoću, kad hoću i meni je za to, znači da sam finansijski nezavisan. I kako neko da dođe do toga? Pa kažem opet isto, znači knjige, kursevi, edukacija, konstantno, znači da izgradiš svoju rutinu, da ne odustaješ odmah lako, jer u početku uopšte nije lako, treba vremena i ljudi svi očekuju da će to kroz par dana odmah okrene, da se vrte neke pare, da odmah zarade tu nešto na brzinu, ali nije tako, jer ja znam isto, meni je trebalo dosta vremena da ja dođem do toga da ja ne moram da sad razmišljam da li ću u ovaj mesec da potrošim ovoliko ili onoliko i tako dalje. Da, a zapravo to dosta ljudi zanemaraju u smislu da na svom ličnom razvoju da treba da se uloži, kao što ti rekao, i u mentor, i u edukaciju, i u seminari, na konferencije, to je ono zapostavljena neka sfera i uvek gledaju da samo nekako ulože, a na neki drugi način, a ne na taj način kao u sebe, na primjer. Pa, ljudi će pre da kupe patike od 300 evra nego da plate neki kurs ili konferenciju. Jeste, to je žalosno zapravo. Da. Znači, jer na to gledaju kao, ma to je bacanje para, a ovo kad kupim neku markiranu stvar ili bacim pare u provod, u izlazak, to je okej, ali ovo što treba da radiš na sebi, da gradiš svoju ličnost, da postaneš bolja osoba, sad da li to gledaju na finansijski ili na neki drugi način, to svi zanemaraju, tako da... Da, to je zapostavljena stvar koja mislim da bi trebali dosta ljudi više da obrate pažnje nego na bilo šta drugo. Koliko daš na drugih stvari, toliko trebaš da daš i na sebe, ako ne ih duplo više. Da. Je li tako? Pa da. Pa jeste. Sve zavisi od tebe, tako. Da. Evo, ako bukvalno mislim da će ovo da bude naslov ovog videa. Ja ne želim da radim mnogo, a želim da radim pametno. Da li to uopšte ima smisla? Znači, ja ne želim da radim mnogo, želim da radim pametno. Mislim, po meni to nema baš smisla, jer možeš na nekom trenutku da radiš na početku naravno više, da bi došao do toga da ne moraš da radiš mnogo, ali evo ja sam prvi isto lenj, ne volim da radim, mrzi me i onda gledam da nađem neki način, bukvalno nekako da što manje radim, a da to bude pametnije, da izvučem što bolje iz toga, tako da na taj način gledam. U početku naravno da treba mnogo više da se mučiš, da se cimaš, koliko sam imao neprospavanih noći, ono odem u školu, bukvalno sa 3 sata sna, dođem kući, opet radiš, vrtiš se u krug, do te mere da sam ono padao u nesvest dok sam od toga, od umora, od svega toga jer me je ponelo, ali dođeš do tog trenutka da staneš, da razmisliš, onda gledaš da li treba da radiš pametno ili da radiš više. Po meni je bolje da radiš pametno, da radiš manje nego da radiš ono što više, jer uvek treba da nađeš neku prečicu, da nađeš, znači da nađeš nekako da... To je taj balans da nađeš, da. Između privatnog i to nekog poslovnog života. A to je ponekad teško, jer nekad te nešto ponese, nekad se oduži nešto, nekad hoćeš više nečega, manje nečega. Pa osjetiš i osjetiš para, osjetiš to sve i onda gledaš samo posao, ne dižeš glavu i onda dođe do tog nekog trenutka ko što sam ja imao, znači ja sam pao u nesvest i onda me to osvestilo da ja treba da stanem, da gledam malo na sebe, ne samo na to i smatram da se sve to desi s nekim razlogom. Da. Ja mislim da smo ovako lepo se ispričali, ne znam koliko smo pričali. Koliko prošlo? Tamo mi natempirali i bukvalno imamo samo jednu stvar da ti damo, aj mi dodaj. Ovako sad je jedan poklon od naših sponzora, nije ništa puno, ali mali znak pažnje što bi se reklo. Evo bukvalno naših sponzora Triple7, ovako. Hvala. Tako da nadam se da ćeš ih koristiti sa zadovoljstvom. Ne znam kako ti se čini današnji podcast, Leksa, ti je bio dobar? Jeste, ovo je prvo malo trema, pošto je prvi podcast, ali dobro. Ne znam da li smo pokrili sve. Pa ja mislim da jesmo u suštini, lepo smo se ispričali, nije ništa bilo nikakvih začkoljica, nije bilo nikakvih pretjeranih smetnji i svega toga što se mene tiče, mene je bilo super. Da, pokrili smo uglavnom te neke osnovne teme, pa ćemo da vidimo za sledeći put opet. Pa naravno, naravno. A ako se vama sviđa današnji podcast, možete nas zapratiti na TikToku, Instagramu, predložite nam goste, subscribe-ate se na naš YouTube kanal. Do sledećeg podcasta, vidimo se.